Penampilan dari kita, IKMS di bidang seni budaya, Randai, yang berjudul Anak Marantau atau Bujang Marantau. Beri tepuk tangan buat Bujang Marantau Randai. Mano sagalo urang nan banyak, sato panonton kasadonyo, sato panonton kasadonyo. Randai ka kami, obak tagak, bujang marantau, yo caritonyo. Bujang marantau, yo Balai, balai basimpang, tigo sasimpang jalan ka Pacuan, sasimpang jalan ka Pacuan. Sasimpang jalan ka Pacuan. Sungguah randai pamenan mato, akhiraik usah dilupokan, akhiraik usah dilupokan. Akhiraik usah dilupokan. Lagi ya. Sairiang balam jo barabah, balam lalu barabah mandi. Sairiang salam jo sambah, salam lalu sambah kumbali. Kali lawa di Pulau Rimbang, anak duso mati talabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampunan labiah. Yo. Yo. Mano sagalo niniak mamak, nan gadang basa batuah, cadiak pandai dalam nagari, sarato sanak basudaro. Nan bak ibaraik kayu gadang di tangah koto, lureknyo sabana cukam ka bumi, pucuaknyo cewang ka langik. Tampek basandaran badia nan marati, daun nan batampek balinduangan, barilah maaf bakeh badan diri kami. Si cerek di tapi banda, kalau rabah tolong tagakkan. Kami ketek nyolong baraja, kalau salah mohon dimaafkan. Ado sabuah rundiang yang kami sampaikan. Lorong randai ka badiri, silaturahim nan marayu, budi baiak dek urang tuo, Nan mudo mamulik madih, nan tuo manahan ragam, ragam nan indak bakalampauan. Dari baputiak manjadi kambang, babungo babuah pulo. Buah carito randai malam kini ko, Bujang Marantau. Anak urang di Koto Tuo manjapuik aia jo payan. Sungguah pun randai pamainan mato, akiraik nan usah kito lupokan. Kain suto ragi tarawang, diambiak sapatagak, ndak elok wakatu dibuang-buang, elok randai dibaok tagak. Sabalun randai ka dibaok tagak, kami perkenalkan pemain randai nan kito hadir malam kini. Manolah niniak nan basamo, si Lelek pai malala, malala ka Simpang Kapau. Ketek banamo Gadang Bagalak, itulah adaik di Minangkabau. Sapu tangan basagi ampek, salusin urang piring-piringkan. Buliah kito jan salah siasek, tolong sabuikkan gala kito. Sia lu? Sia namo? Luruihlah jalan ka Padang Panjang, babelok jalan ka Tulingku. Ambo barasa dari Bukittinggi, Sutan Mudo urang panggiakan, baa pulo di sanak nan sadonyo lai. Jam gadang, yo. Ah, jam gadang tu urang. Jam gadang. Buliah. Dari ma ko? Dari Agam dia tadi tu, ya, dari Agam. Kena cincin dari ma ko? Danga, kito danga. Janlah lupo sumbayang magarib. Disusun jari nan sapuluah, mohon ampun kami sambahkan. Ka pasa mambali naneh, balilah naneh ketek-ketek. Ambo asa dari Muaro Paneh, anding urang imbaukan bagala nan ketek. Asik. Manih. Baik, baik. Ah, boleh. Ah, ya. Urang tuo kito. Iyo. Iyo, urang tuo. Makan batambuah tigo kali. Ayo. Banyak banget. Lauknyo lamak basamo lado. Ah, salam jo ampun ambo bukan, ya. Ambo bukan. Kabake dunsanak nan rami-rami. Iyo, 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 iyo. Si Cerek alah babungo, dibali urang pasisia. Iyo ketek banamo si Herman. Kalau kadang dipanggia urang Gindo. Dek lamo dibali, dipanggia Gindo Bali. Wah, Gindo Bali. Ah, iyo. Nak bali? Nak bali je lah. Ah, iyo. Ya, jangan. Nah. Ya. Den oyak. Den oyak, eh. Ayo. Den oyak. Doyak. Hah? Oyak kabut. Ya, oyak sajo lah. Yang lain. Yang lain, yang lain. Jadi, ayo. Wah. Kapunduang di tapi aia, diarik anak rang Padang. Sabilah diambiak ka lantai, kok tak kunjuang kami balayia, angin dareh galombang gadang, badantikan bana katiko salasai. Ah, asik. Lah sentiang macam ni. Kok nak tahu jo lamak garam, aduak jo samba gulai. Kok nak tahu Mak Unyang jo Mak Itam, sabanta lai kito barandai. Asik. Kawan, macam Mak Unyang tu. Mak Unyang lai. Mak Unyang tu. Lah ditembak Mak Unyang lah, dah macam. Amu lah kalah Mak Unyang lah macam. Pantun lah lupo nak nacok praktekkan, tapi dicubo jo lah tu, tu. Lupo dah tak takana tu. Eh, ya, ya, ya. Galak urang sabalik dia, Mak. Iyo, galak tu minta. Tapi baa kaba kawan, ya. Kawan seperjuangan. Ah, kan bakecek ni. Cubo salah tadi. Putiah kapeh dapek diliek. Yo. Putiah hati bakaadaan. Ambo susun jadi nan sapuluah. Kapado hadirin ka ambo mahormat. Gala ambo Mak Uniang. Tarimo kasih. Ka ganti siriah nan ka ganti siriah nan ka gatok. Yo, yo, yo. Yo, itu, yo, itu. Ka ganti siriah nan sabiak, pinang nan sagatok, ah, tu lah. Rokok nan sabatang. Yo. Kabakeh diri ambo manyampaian salam, salam ambo, salam badiri, ka dunsanak sadonyo. Ah, iyolah. Baik. Kok Mak Uniang jo Mak Itam, alah jaleh itam Mak Uniang. Kok ambo karano mamak ambo lah Mak Itam jo Mak Uniang lah ado. Ambo ponakan. Ambo Sutan Saindo. Kok artinyo tanyo salah ka mamak ambo. Ah, iyo. Iyolah. Ah, Saniang Makah nagari nyo bulek. US ko. Urang Sumani manduduh dulang. Ai, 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 ai. Bararak awan di langik. Ai. Badan jauah. Badan nan jauah di rantau. Ambo lah nan si Kiko namonyo. Ambo bagalak. Iyo kan ado lai. Ado duo urang lai, yo. Ha, bialah ambo dulu. Baburu ka Padang Data. Awak hobi baburu, tingga di kampuang dulu, anjiang tigo. Baburu ka Padang Data, dapeklah ruso balang kaki. Kalau baguru kurang aja, patah tulang rusuak kanai kaki. Dari ketek ambo banamo Sinam, lah gadang diagiah gala dek mamak Bagindo Sati. Kampuang Bukik Sileh, Lembang Jaya, di ateh Muaro Paneh saketek. Ha. Nan lain mungkin ado juo nan ka perkenalkan diri. Anak bin cacak, anak bin cacau. Anak singiang-ngiang dalam rimbo. Kok buruak elok randai kami, karano kami baru baraja. Ambo bagala Sutan Manenggang. Manaki jalan ka Koto Anau, manurun ka jalan ka Muaro Paneh. Ambo banamo Jaki Adi, bajasa dari Muaro Paneh. Ondeng mak cincin banamo Gantoso, sasuai sajo dikalintiang, onde, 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 sasuai sajo dikalintiang. Cak, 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 cak. Dia nanya gimana caranya. Gimana caranya biar messenger nggak, biar mati gitu messenger. Ondeng mak ilang ka mano ka dicari, lautan sajo bakuliliang. Onde, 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 lautan sajo bakuliliang. Ai. Randai. Randai. Si. As. Ap. As. As. Nak kanduang si bujang manih, ado sabuah nan ayah sampaikan. Tagaklah nak kanduang kamari, tolong curai jo papakan, buliah nak sanang dalam hati. Ayah kanduang denai-denai, tasirok darah dalam dado, mamanggia ayah kabakeh diri ambo, apo ko lah ayah sampaikan kabakeh denai. Bia nak sajuak dalam hati, ndak sanang dalam kiro-kiro. Nak kanduang janyo denai, lah cameh ayah salamo ko. Lah sabulan duo bulan, anak ka ateh ka baruah bamanuang sajo. Apo ko garan nan tajadi? Tolong curai jo papakan. Apo nak kanduang nak babini, atau ko nan lain? Apo nan tajadi kapado anak kami? Ayah kanduang janyo denai, danau maninjau di lingkuang bukik, nampak nan dari puncak lawang. Di rantau pitih sahari, di kampuang nagari langang. Jadi taniaik dari hati denai, untuak maubah-ubah nasib, ingin pai marantau, untuak marubah nasib denai. Itu kaba bakeh ayah. Nak kanduang si bujang manih, kalau itu nan anak katokan, lah cameh di dalam hati, lah rusuah dalam kiro-kiro. Kalau sadonyo anak bujang marantau di kampuang ko, iyolah langang nagari kito, siapo nan ka mambangun lai? Tapi sapantang pun baitu, danga dek kanduang, dek nak kanduang, ayah katokan. Ka rantau madang dahulu, babuah babungo baluah. Marantaulah bujang dahulu, di kampuang paguno baluah. Kok baitu nyo ayah, sanang dalam hati, sajuak dalam kiro-kiro, raso diambun angin gunuang, raso disirok aia ambun pagi. Kalau baitu janyo ayah, ambo baraja untuak ka barantau. Nak kanduang si birang tulang, ubek jariah palawai damai. Kalau ka lapau anak bisuak, iyo bali balanak bali, ikan sampek bali dahulu. Kalau marantau bujang bisuak, induak cari, dunsanak cari, induak samang cari dahulu. Bia salamaik bujang di rantau. Kok baitu janyo ayah, amanaik ayah ka ambo simpan. Kok malam disimpan di kalang, kok siang ambo pakai jalan. Kok itu kaliatan hati ambo ayah. Asca! Waalaikumsalam. Ya, betul. Eh, lai, Sutan di rumah tu. Ah, kebetulan ado, Pak. Ado kaluar dan tempat tu, eh. Sutan Mudo janyo denai. Mak rumah ambo nan gagah rancak. Ambo ka batanyo kabake Sutan, taradok diri anak kito si Bujang Manih. Sutan Mudo Jainuddin. Kapatang anak kito lah malapornyo ka ambo, Sutan. Inyo ka pai marantau, Sutan. Lah cameh dalam diri ambo ko, Sutan. Kalau marantau ka marantau sajo, bilo kampuang ka dibangun? Langang nagari duduaknyo, Sutan. Tapi atinyo iyo kareh bana. Atinyo bak batu kecek urang. Disiram indak namuah abih, kecuali digosok jadian batu akiak. Aba kiro-kiro dek Sutan, ambo baharap kabake Sutan, tolonglah, kalau inyo ka marantau jo, tolong diagiahnyo jo baka. Bukan baka pitih nan sakaruang, bukan baka menggo nan sagoni, tapi jo ilimu nan bisa nyo pakai di rantau, Sutan. Sagitunyo, Sutan. Mamak Parmato. Kalau manuruik adaik, marantau adalah kabiasaan dari hiduik niniak muyang kito turun-manurun. Iyolah. Bujang itu ndak laku kalau nyo ndak marantau. Oh. Nah, makonyo ambo manjanji dan insya Allah akan ambo aja, ambo ajai sabalun inyo barantau. Oh, iyo. Lah, Mamak. Ayo, putiah itamnyo ambo sarahkan ka mamaknyo. Ambo barangkek. Silakanlah, Mamak Rumah. Alamak, itam. Antah dek ka lamari indak nampak tu, Mak Itam tu ado. Ma, Ama Uniang tu siap. Ah, balakang tu lah, acok ni hilang-hilang. Dah apo bisnis dia kini, kan? Yo, ko ambo. Jadi lah tamudo. Tunggulah, bia ambo pantun saketek, Mak Itam ko bia tagak, eh. Bia nak cubo lo kanai kaki ambo saketek. Ah, tu. Ah, itu mana lah dikandaan, eh. Eh, duduaklah tamudo kalau mana. Ah, tu lah. Tunggulah. Tanjuang Pura Kuala Intan, Medalah Raja Istana Deli. Ambo kini indak bakawan. Sudilah Mak Itam nan mangawani. Tagaklah. Ah, itulah ambo namo Mak Itam tu, ya. Pantun sabana sabanta tu. Apo mukasuik Mak Uniang suruah ambo tagak di siko? Ambo tadi kan bagarah tamudo. Ya, tarangan Mak Itam sabanta. Oh, lain tu tarangan. Lain, indak bagarah. Ambo tahu kaki Mak Itam kancang baru. Iyo, sabana. Iyo. Cuma iko, ko dek kawan awak ka barangkek. Bujang Manih, weh. Iyo, iyo, iyo. Tentu, awak namo bakawan tu agiah saran saketek. Ah, cubo lagi saran. Soalnyo kalau dari kampuang ka Jakarta tu kan jauah. Iyo. Kalau ndak bakawan ko jadi gelandangan jo sinan. Ah, batua. Ado kawan yang tamui. Iyo. Jadi ambo agiah saran, ambo kan agak jarang basobok jo Bujang Manih ko. Mak Itam tolong sampaikan. Iyo, iyo. Ya kan? Kalau inyo nak ka Jakarta, sampaian ka inyo, kalau pai ka Jakarta, tampuah tujuan ka Tanah Abang dulu. Ka Tanah Abang dulu. Iyo, tampek kawan ambo manggaleh kaki limo. Iyo, iyo. Namonyo si Cipuik. Si Cipuik. Ah, ndak. Kalau nyo sampai di Bali, Cepot namonyo. Oh, Cepot, ya. Kalau di Bali. Kalau nyo di Tanah Abang, si Cipuik. Urang ndak tahu tanyo Cepot, ndak tahu urang lah. Tahu urang si Cipuik. Cipuik. Ah, cuma ado tambahan saketek. Apo tu? Sampai kinyo harus pandai nyo bapantun manggaleh kaki limo ko. Ah, pantunnyo lah. Kalilawa tabang mancicik. Ha. Antah pabilo ka inggoknyo. Ya kan? Iko carito ambo dulu. Oh, iyo, ya kan? Carito dulu. Ambo ulang baliak lah. Ayo, ulang baliak. Kalilawa tabang mancicik. Antah pabilo ka inggoknyo. Sarawa den tabuak di lancik, antah pabilo ka batumbuaknyo. Jan sampai takah itu pulo. Ibo awaknyo. Iyo, iyo. Kalau ambo alun marasai, Mak Itam, lalok dalam garobak. Hah? Bawa gitar mangamen lah, turun bus, kalua bus. Jan sampai takah itu. kawan kito ko. Ah, lah sampai di Metam tu? Ah, lah sampai dah, Manyiang. Lah bisa sampai Metam sampan? Ya, lah sampai, Manyiang. Ka dihiburnyo, ka dibawa, Manyiang? Tantu dihibur. Kalau urang awak, urang Minang ko, nyo kalau marantau tu awak hibur. Biasonyo jo tari piriang. Oh, jo tari piriang. Tapi Mak Uniang ndak sato tari piriang, sabab lah pacah patang diciek di Mak Uniang. Mak Uniang batalempong salah, cari gantinyo. Lah. Oh, ndak, ndak. Jan, ndak amuah ambo. Cari gantinyo, talempong. Pacah beko. Ndak ado masalah, lah ado gantinyo. Ah, iyolah, kalau model tu. Iyolah, jadi malah. Sampai di mano lah kamampuan Mak Uniang? Ah. Balok tangan Mak Uniang tu kan. Ah, agiah talempong kali. Agiah, Kang. Nariak. Ayo, sehingga itu kapandaian kami punya mata mudo. Ah. Tukar, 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 tukar. Kalau tak boleh diam, pasal kami duduak, ah, yang Piko salah, piko salah. Ah, tolonglah. Ah, ganti awak tu lah. Mak Uniang main talempong lah, dia. Ah, nak baraja lo Mak Uniang jo Mak Itam tu ah. Ah, tu ah. Nak padik tu nyo. Ah, tu ah. Janiah aianyo, Mak, talago biru, tampak nan dari Tuan Koto Malimpang. Tampak nan dari Tuan Koto Malimpang. Piliah dek sanak, oi nan katuju, tang kami barandai lah Tuan nan samo gadang. Kami barandai lah Tuan nan samo gadang. Sampaikan. Jadi, kalau dipapanjang, ambo panjang, dipasingkek, ambo singkek. Ko dek anak anu awak ka pai bajalan, kamanakan ambo ka pai bajalan. Ah, cubolah. Ma, sanak ko tu ah. Tolong ajanyo saketek. Ndak ado panjago di dirinyo. Ah, tu lah, cubolah. Nganu, mak ambo. Silek. Ha? Silek. Ah, tu ah. Ah. Tu kan tu ah. Baka tu ah, cubo saketek. Eh, agak, agiah sampai, agiah sampai kan kanai. Ah, tu bujang tu. Ah, tu ah. Iyo. Iyo. Buek lambek, buek lambek. Yo, panas, dek. Ah, tu. Ai. Lah batangka lo, parang anak-anak siko Sutan Mudo. Ai. Ah, tapaso Sutan Mudo manyalasaian tu. Jadi, baa tu, macam. Iyolah. Ado tunjuakan lah bana lah, nan sabananyo ndak? Iyo, tunjuaklah. Ah, tunjuaklah. Ah. Ma nyo kamanakan ambo. Jadi, bujang manih bana ni kau silek. Ah, tu ah. Iyolah. Nampaknyo nan anu jo harus turun. Yo, ramilah urang di Bangkulu, rami dek anak mudo-mudo. Randai sakitu malah dahulu sanak oi. Lain wakatu disambuang pulo tuan ai. Kok ka koto sanak isuak, bali lai ikan tigo mekua. Kok ka cinto sanak isuak, caliaklah kami ka Monang Maniang tuan ai. IKMS batampeknyo lai. Cik. Itulah penampilan dari Seni Budaya IKMS Bali, Randai Bujang Marantau. Dan tentunya kita lanjutkan dengan Uda Alkawi dan Nalpia. Dan kami informasikan DK 9907 BE dan DK 1615 FO, kemudian DK 1792 FI, mohon disingkirkan untuk sementara karena ada mobil mau keluar. Sekali lagi menginformasikan DK 9907 BE, DK 1615 FO, dan DK 1792 FI mohon disingkirkan karena ada mobil mau keluar. Iyo, alhamdulillah. Mamak-mamak, uda-uda, uni-uni masih bertahan hinggo laruik malam. Itu acara ndak lamo-lamo, paling sangampek kito baranti. Setuju kan, Uda? Pak Ji setuju kan? Setuju. Iyo. Iyo, nan bak bunyi pantun juo, mamak-mamak. Ambek lah mamak nak ka Tanjuang hari nan sadang sanjo hari. Dek suaro lah agak mulai garuak-garuak tangguang, ambo imbau lah kakanda ambo, Uda Nirwan mandampiangi. Iyo. Kalau tadi sorang-sorang yo, di pangguang ndak lamak lah raso tapa. Itu acara dari awak untuak awak. Beko berang lah dunsanak ambo di siko, Uda Nirwan. Ko kawi ka kawi sino nyanyi. Kami pandai lo nyanyi siko se kan. Iyo, bro. Tepuk tangan untuk Uda Nirwan. Pinjam mic ciek lai, Uda. Nah, untuk iko lah Uda Nirwan. Cek, kini bialah Uda Nirwan sorang dulu. Grogi, Om. Atau Uda Nirwan sorang se. Pilihlah. Uda Nirwan dulu atau Uda Nirwan sorang se dulu. Hah? Masih banyak acara kito, Ibu. Saluang alun lai. Iyo. Beko kito basaluang, tapi tatap dompet standby. Iyo, karano malam kini kito mancari dana, tu, yo, Dan Irwan, yo. Urang baru baraja disuruah naiak. Jadi, maju Dan Irwan, mako ambo di balakang. Iyo, kalau salah Dan Irwan, ambo salah lo. Ambo iriang lo jo bansi Dan Irwan ko, nak paniang nyo. Dikit, yo. Saba, Tan, no. Dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ya, aku kan baru sampai dua. Dulu carito nan ambo danga, kiro Dan Irwan ko tukang pendang jo dulu. Satu, dua, tiga. Iyo, bairiang jo bansi. Tu lagi ya, ral dulu sabanta. Kanan, kiri, ya. Iya, nal beliau. Bialah bacandu. Oh, ado bana aia ka mandi, bakubang badan, den duduak banyak. Oh, ado bana aia ka mandi, bakubang badan, den duduak banyak. Bialah sarupo iko, den lulianyo karang. Kok ado bana, bana si lamak dalam raguangan. Kok ado bana, bana si lamak, gando racun dalam raguangan. Ado bana den dapek cincin, sapuang perak nan ka bali. Angan-angan den tabang tinggi, tapi hanyo lah mimpi. Dapek bana duduak basanda, bana manyandang diri. Biar tangga dek mereka nyo tahu diri. kejutan, sangat terkejut, tiba-tiba dipanggil, gak ada persiapan, mohon maaf. Iya. Terima kasih, Bang Irwan. Terima kasih, Bang Irwan. Dan karena beberapa menit lagi waktu acaranya hampir usai, tapi sebelum penutupan nanti kita minta saluang antara Dainam dengan Uda Alkawi. Dan tentunya lelang ayam sama kue masih dua buah lagi. Awak taruih yang lelang dua buah ko, habis itu saluang, selesai itu closing. Gimana, Bapak-bapak dan Ibu-ibu? Lanjut. Ya, untuk lelang mungkin mohon dipegang, mungkin Bang Namlani, mohon dikondisikan, Bang. Mungkin langsung aja ke ayam singgang. Habis itu kita habis ayam singgang, saluang beberapa menit, habis itu kita closing. Atau langsung aja kedua-duanya, Bang. Yang satu, kita mohon kepada pemuda, pemudi. Ya, kami minta ketua pemuda untuk megang kue. Mohon dibantu biar acara kita selesai dan nanti kita tutup dengan saluang. Baik. Untuk pertama, seperti yang biasa, dan kita mohon lagi dengan mobil DK 537 Aki Vitara, mohon digeser sebentar karena ada mobil mau keluar. Sekali lagi informasikan, mobil 537 Aki, mohon digeser, ada mobil mau keluar. Iya, kita langsung duanya, kita langsung duanya. Yang nomor satu tertinggi singgang ayam dan nomor duanya adalah kue. Kue yang bermerekkan seni budaya IKMS Semalam di Ranah Minang. Baik, yang pertama untuk singgang. Yang pertama untuk singgang. Yang untuk bersama singgang dan kue. Ada 100.000, 100.000 pertama. 100.000. Apa tuh? Di antara singgang ayam. Singgalang. Singgalang 150.000 rupiah. Singgalang 150.000. Singgalang 150.000 mencari lawan. Sabanta, Mat. Ko lansuang bahadiah kue. Lansuang. Jadi juara ayam singgang. Dilelang lansuang bahadiah kue. Enggak. Juara nomor satunyo singgang, nomor duonyo kue. Iyo. Ya. Terserah. Ya. Ya, boleh, boleh. Ayo. 150 dari Singgalang. Hancurkan. Dari pemuda, pemuda. Hancurkan kue kita malam hari ini. Dari terakhir. Dari seperti biasa, lelang seperti biasa. Hah? Madang 200. Madang 200. Padang. Oh, IKPM Padang dari Pak Sabrana. 500. 500.000. 200. 200.000. Talingo lah agak pakak kini. 200.000, baa kaba Singgalang, apakah mau dengan kue? Singgalang. Nah, 200 tadi, 200 sudah selalu naik. 220. 220 Singgalang. Gimana kabar Padang? 300. 300 Lombok. 300 dari Lombok. Ah, lado, lado, lado. 300 Lombok. Lombok jo lado. Padeh Lombok ko mah. Apa? Kaila Arsop. Oh, Kaila Arsop, 500. 500.000 yang nomor dua tadi. Iya, tepuk tangan ciek lu ah. 500 tu Kaila. Makin lamo makin angek nampak kue ko. Padahal dah panjang dah, dah bakar dah. Iya. 500.000. 500.000 dari Kaila. 500.000 dari Kaila. Iya, Singgalang. Kok sia? Di mana? 600.000. 600. Singgalang. Singgalang. 600 Singgalang. Baa kaba Kaila? Marapi. Marapi ado, Marapi. Singgalang lah, Marapi ado ndak? Iya. Oh, ndak ado. Singgalang ndak pakai Marapi. Marapi, Singgalang. Ndak nyambuang, Pak. Kaila Arsop. Tadi Lombok juga bersuara. Madang tadi masih. Pak Arman. Ya. Kalau tahu aromanyo, kok dibali urang langsuang. Deh, mandeh, ambo lisang urang bali. Kuenyo bamerek pulo. Ah, 500.000, 600.000 dari Singgalang. 600.000 Singgalang. Jadi turun-turunnyo rago tu makin tinggi. 600.000 Singgalang, singgang ayam dipegang. Yang di ujuang, yang di ujuang. Kue, pojok, pojok belakang. Ado, yang di ujuang. Iko dipegang-pegang ko, dipegang-pegang barang abang, atau barang sang bisa dibawa pulang. Eko, Eko, ah, kabayo. Kuenyo makasuiknyo. Melawan Eko. Ado lai. Ah, Eko Batik. Nan pakai topi ko. Raso-raso ingek ambo ka Pak ko, Pak Haji ko. Iya, iya, iya. Eko Batik, Eko Batik. Ba, bersuara dari Haji Eki. Haji Eki. Haji Eki 700. Pak Wakil Ketua Umum. Iya, kecek ambo dulu Haji Eki Kuadrat. Goodbye. Goodbye, Haji Eki, Pak Ketua Umum. Wakil Ketua Umum, sah. Singgalang dapek kue. Haji Eki masih Singgang, apakah mau dengan kue atau Singgang? Ayo. Naiak saketek dulu. Iya. Haji Eki. Saketek 7 juta. 7 juta. Yo, saketek 7 juta. Oh, terakhir. Terakhir soalnyo. Terakhir. Haji Eki. 700 ribu. 700 ribu. Singgang ayam. Singgang ayam. Singgalang kue deh. Kue dinyo. Kue dinyo. 600. Gimana masih? Mau mendapatkan Singgang? Kalahi dulu Haji Eki. Ko cari lawan sabalik, Pak Waketum, Pak Jaya. Hah? Hah? Calon bupati. Oh, Pak, hah? 800. Calon Bupati Solok, tepuk tangan dulu. 800. Pak Ucok Sabrana. Ah, insya Allah. Calon bupati. Mudah-mudahan bisuak kalau calon bupati jadi bupati, indak babiaya lai, inyo biaya nangguang sado lai. 800 ribu calon bupati Solok malawan. Ha. Cari lawan, op. Ai, ai, Datuak Alam Baber. Datuak Alam bara? Bara? Sajuta. Sajuta kue apo singgang ayam ko? Sajutanya naiak, kalau sajuta otomatis tingga calon bupati awak tadi. Iyo, ndak singgang ayam apo kue? Jadi kaduonyo. Kaduonyo. Ah, iyolah. Bukan. Hah? Jadi yang tertinggi mendapat singgang ayam, yang di bawah setinggi itu dapat kue. Oh, model itu malah kironyo. Sekaligus. Masa iyo Pak Bupati, calon bupati dapek kue? Ah, ndak mungkin lah. Sajuta dari Datuak Alam Barbershop. Datuak Alam Barbershop. Iyo. Calon bupati 800. 800. Ayo, ndak manakah. Ndak manakah setiap lah. Ndak kanai. Datuak Alam datangin gini. Ndak manakah. Kalau bitu, wak cancel sajo calon bupati ko banyak. Jalan kaki pulang betul aja. 800 ribu Pak Ucok, calon bupati Solok yang tadi siang menghadiri acara ulang tahun IKPM. Mungkin ado lo calon gubernur nak? Ado lo calon gubernur? Rasa ayo calon gubernur. Rasa ayo calon gubernur. Balawan samo Kabupaten Solok tu. Tadi sampai 700 Haji Eki Triple A. Ah, pimpinan Triple A. Dilawannyo dek Mentawai. 1.100.000. Mentawai. Woi, Pak Haji Mentawai ko nyo kalua nagari se karajonyo, ko tadanga di ambo, eh. Nyo baliak. Mentawai. Kalua nagari se karajonyo sampai ka Hawaii. Hawaii, Mentawai. Ah, baliak ka Banduang. Baliak ka Banduang. Ah, pulang ka Bali. Kiro siko juo. Baliaknyo, nyo satabang-tabang jauah. 1.100.000 dari Bapak. Mentawai. Pak Haji Mentawai kan? Iya, Bapak. Lah, Pak Haji Mentawai tu. Pada Barbershop. Oh, ndak Pak Haji, salah, salah, mohon maaf. 1.700.000. Barbershop Mentawai. 1.200.000. Ado lai datang Haji, toko Mentawai. Datuak Alam 1.200.000. Salamaik tingga, Pak Mentawai. Pak Bupati, Pak? Ah, satu bupati. Jadi sabuik aja dah, nah. Hah? Pak Akaba, Pak calon bupati. 1.200.000, Pak Datuak Alam. Singgang ayam apo nyo, ya? Kalau model itu caritonyo tak tontong kalamai jaguang, tak gunda-gunda kacang buang basi. Iya. Dahulu balaki aguang manjadi tukang padati, kan turun. Pak Bupati, kalah di barbershop. Kan ndak manakah. Ndak bisa. Awak ndak manarimo kalau calon Bupati Solok 800 ndak tarimo. Awak urang Solok soalnyo. 1.100.000 dari Mentawai tadi. Jadi yang 1.100.000 kue, 1.200.000 singgang ayam. Oh, iyolah. Arman ndak paraso dah, apa. Iyolah, banyak raso preso, bialah ngalah anak. Wani asa situ bupati tadi. Ado lai? Ado lai? Hah? Mentawai Arsop 1.300.000, ya. Ndak ado nan barani 2 juta naiak setek langsuang. 100-100 panek kami ko nyo. Arsop 1.300.000. 100-100 ko panek kami maoyak-oyak takai ko. Cak manggaleh baju nah kami di apo, tangah jalan tu leh. Jaleh lo maoyak-oyak. Iya, baa kaba Datuak Alam Barbershop? Ha. Mana 2 juta? 1.500.000. Ah, lain naiak ko 100-100 ko bilo hari. 1.500.000. Wakatu tingga 5 minik lai, katutuik, close. 5 minik. Hah? Closing, 5 minik lai, closing. Ah, 5 minik closing. Iya, 1.500.000 Datuak Alam Barbershop. Baa kaba Mentawai Arsop? Ha. Naiak sajuta 2 juta, bara tu? 1.200.000 naiak 300 lumayan. Nah, kalau bagaji 300 kan lah 9 juta sabulan. Lumayan. Kayak manajer pakai. Bang, 1.300.000 jo 1.200.000 jo 1.500.000. Pak Haji Dev tadi lah, ya, kan, ya. Lah marasai Pak lah cabik-cabik saku Pak Haji Dev tadi. Bang, nak mangok Pak alun, Bang? Nak bageser lai, Bang? Alun lai. Hai. Jan manyarah, Man. Ah, taruih. Awak ko ruyuang di Minangkabau. Iyo, iyo, iyo. Jan sampai manyarah. Bapak Bupati wak tadi, ba carito, eh? Jan diungkik, tapi lah bapak sabuik diungkik juo. Ambo. Ah, ya, ya, ya. Ah, nyo masih isi dompet deh. Lai bah tasalek. Beko digesek ka pulang tu. Indak, soalnyo kan Pak Bupati ko nyo jauah, nyo acok bawa cek. Nak buek peti cash tu. Beko buek rekening bukanyo. Oh, narimo seni budaya. Ndak ko, bacito lah manarimo cek awak. Lain. Cek mundur. Oke lah kalau gitu. Lanjutkan perjuanganmu, Man. 1.500.000 masih dipegang samo si Datuak Alam Barbershop. Datuak Alam Barbershop. Dan 1.200.000. Nyo barbershop berarti samo jo Singgalang. Iyo, Singgalang. Bisa kalah Singgalang di apo? Di Datuak Alam Barbershop. Singgalang abih yang kau tadi 700. Aduh, lah. Oh, sorry, sorry. Jalan pacik kue ni. Oh, iya. Pacik kue, oh, sorry. Mantan lah di belakang. Baik. Kecewa ini. Wak etong dari, wak etong, op. Hah? Aduh. Lagi lah. Op, kita etong sampai tigo. Ternyata tidak ada. Yo, dah bagilah, urang lah manunggu basaluang lamo bana. Yo, yo, ko yo. Jipok tu diibu-ibu ko jauah batampuah tu. Yo. Agiah lai ko yo. 1.500.000. 500 dibungkus. Dibungkus singgang ayam. Samo Datuak Alam Barbershop. Datuak Alam Barbershop. Dan kue dibungkus oleh Mentawai Arsop. Arsop, yo. Iya. Alah tu. Iya. Iyo, awak diimpok urang lai ko. Iya. Dah kawa awak tu. Ya kan? Makan galun lai tu. Singgang duo urang je punyo. Ah, sia nan ka manyerahkan ko? Nan manyerahkan ko sia kiro-kiro, Pak Arman? Ibu Ketua. Lagi Bu Bundo Kanduang. Umum. Bu Bundo Kanduang IKMS. Kami persilakan, Ibu. Wakil. Hah? Iya, siap, Ibu Bundo Kanduang IKMS dan Ketua Panitia, kami persilakan atas. Oke. Kami persilakan untuk menyerahkan singgang ayam. Oh, Bu, jan takuik lai, Bu, ka muko lai, caliaklah wajah kami ganteng-ganteng kaduonyo. Ya, udah. Aman, Ibu, kalau jaga Datuak Alam Barbershop, silakan. Ah, tepuk tangan dulu buat Ibu Ketua Umum. Ketua. Ah, jo Ibu Ketua Panitia. Ketua Panitia acara. Selamat datang, dan Alhamdulillah. Ibu Ketua IKMS. Ya, silakan, Ibu. Ketua Panitia. Ya, silakan. Datuak Alam Barbershop. Dan 1,5 M. 1,5 MB maksud piti, ya, Bu, boleh ganti piti-piti satu. Pimpinan. Iya, silakan. Ya, lanjut. Ya, tepuk tangan dulu buat Datuak Alam. Silakan. Nan kue teh buah apa? Tapuak Alam. Ah, tu lah. Mentawai Arsop. Mentawai Arsop dimohon ke pentas. Sajuta tigo, sajuta berapa tadi? Awak jual lewat ka Basaluang lai. 1.200.000 ya? Mentawai Arsop. Ma Mentawai Arsop tadi? Hah? Silakan, Mentawai Arsop. Oh, uni awak ko ni, ya, terima kasih, Uni. Bundo kanduang awak mancaliak kapak jo. Rupo urang rumah kamek rupo. Ya, kami minta kepada Ketua Panitia Acara untuk menyerahkan singgang ayam. Iyalah, ya, bundo kanduang. 1.500.000, terima kasih. Dokumentasi, dipersilakan dokumentasi. Ya. Mangambek Datuak Alam, Datuak. Senyum. Terima kasih. Ah, tu ah. Dan Ketua Ibu Bundo Kanduang menyerahkan ke Mentawai Arsop atas pengambilan ayam. Iya, tepuk tangan buat Bundo Kanduang kito, Ibu Mentawai Arsop. Terima kasih. Ah, jo Datuak Alam. Terima kasih. Wah, alhamdulillah wa syukurillah. Lah takumpua 1,5 M. Baik, Bapak dan Ibu hadirin yang berbahagia, kita tutup dengan saluang. Ya, saluang. Dainam dan Iya. Buda Alkawi. Kemudian kami minta kepada pemuda, nanti setelah acara ini mohon dibantu untuk pengemasan dan kursi-kursi banting dan tenda. Dan inilah penampilan terakhir, saluang Dainam Lani dan Alkawi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami jo Pak Alkawi, bapak ya, malah punyo anak ya. Jadi, iko kembali kami bertemu setelah 20 tahun yang lalu kami bersama. Alhamdulillah, ternyata dunia ini memang kecil. Jadi, sedikit saya informasi terhadap Pak Alkawi ini. Beliau adalah artis Minang yang tinggal di Jakarta dan beliau konsen dengan alat-alat tradisi yang memang itu keahlian beliau. Kita tahu beliau ini mungkin tiap bulan dengan hanya seruas bambu ke luar negeri, hampir tiap bulan. Ke Jerman, ke Amerika. Ya, begitu yang kita tahu. Dan lagu-lagu beliau banyak beredar di YouTube dan di Mak Gogel, ya. Oke. Terima kasih. Dan alhamdulillah, terima kasih banyak untuk mamak-mamak, uda-uda, uni-uni, dunsanak-dunsanak, keluarga besar perantau di Bali. Alhamdulillah. Terima kasih atas kesempatan yang telah diagiahkan kepada kami bisa mengisi acara dari siang tadi hinggo malam hari kini. Di sampiang ambo, alhamdulillah, basobok dengan senior ambo di Padang Panjang dulu, samo-samo di ASKI Padang Panjang, lah hampir 15 tahun dak basobok dan namanya. Dan beliau adalah senior ambo di Padang Panjang. Dan barangkali ikolah suatu kebanggaan bagi kito masyarakat Minang, ragam alat musik yang kito miliki di Sumatera Barat adalah paling banyak di dunia, bukan di Indonesia. Iko suatu kebanggaan bagi kito, karano dari nan bantuak ambuih-kambuih sajo tadi lah ambo cubo, nan bisa tabaok ado sarunai, ado bansi, ado saluang, ado saluang paus, sirompak, saluang panjang, dan masih banyak yang lain. Jadi luar biaso, kito paralu bangga selaku masyarakat Minang. Jadi, karano maingek wakatu, lansuanglah Danam. Alek lamo lai kami kama Tuhan nai badendang saluang. Samalam ko onde, samalam ko ragu dendinyo. Indak mungkin mamak badendang panjang, Tuhan ai ungkua jo jangkong. Hampia tibo mamak onde, hampia tibo di manyo kini. Ari lah laruik malam kini, amak. Lah tadanga mak oi saluang jo dendang, saluang jo dendang ragu dendinyo. Tak cukuik saluang samalam kini, amak. Sudah rayo dadoni ai kito ulang dadoni, kito ulang ragu dendinyo. Iyo, malam ari kini saketek kito bari bacacah. Kito geserlah ka batas puluah sabanta, sabalun ka lagu-lagu Maninjau spesial untuak Nirwan. Dibubuik capo diampekan, dek mamak cubolah simak. Oh Tuhan ai, dangalah dendang samalam ko. Nan dek Doni dangalah pasan, kok panek Doni manggendong anak. Oi Doni ai, baganti-ganti jo amaknyo. Ari baremang abih. Ni sia nan nampak di mungko se dirambah ni. Bia ditolong manendangkan sayuang, bia liak lagu. Oi Tuhan ai, ai badendang indak ka lamo. Antahlah di den ka Allah ai. Nan dek Nirwan tolong dangakan, ansua-ansua mangaruak saku. Oi Nirwan ai, nak panjang saluang samalam ko. Ari barembang abih juo. Iyo, biaso nan rombongan-rombongan dari Maninjau agak fanatik jo saluang-saluang dendang tu. Tapi marokok se lah taruih, memang. Bia ditolong mandendangkan, dek mamak cubolah simak. Oi Tuhan ai, kito basaluang samalam ko. Riak Danau Maninjau. Nan dek Nirwan tolong dangakan, lah jaleh Nirwan kami tembak. Oh manga nan lain mambainyo. Alun jalan, Wan? Wah, lah mulai rosok-rosok. Iyo, masih ado tambahan untuak panitia nampaknyo. Kalau banyak labiah, bawa pulang jo si Nal tu. Riak Danau Maninjau. Kalau lupo-lupo singini, ndak bareh, Mak, yo. Jarang-jarang basuo soalnyo. Yang penting basaluang. Mamacariak di tapi danau, nenek-nenek, yang penyo sampai ka Sarojo. Walau ka kariangnyo aia danau, nenek-nenek, kasiah ka kanduang dalam jiwo. Nan talosong kanduang baragiah, kini manjadi panyasalan. Saketek kaji basalisiah, mangadek surau nan batinggakan. sasudah iko. Oi, dek katua umum, tolonglah baragiah nak panjang saluang samalam ko. Lapenan dari ujuang tanjuang, ka Andaleh lah tatumbuaknyo. Tadi katua mamintak saluang, saluang babunyi jo mamanuang juo. Sansailah badan den. Lah agak lain angkuak tukang saluang. Ciek lain. Waduh, waduh. Oh, baiaklah, Mamak. Karano kito lingkuangan kito yang mambatasi, nan bak bunyi pantun, sasuai jo janji nan bakarang, padan nan baukua. Niaik lai ka Padang Panjang, Sinayan ka Muaro Paneh. Niaik lai nak badendang panjang, tapi baalah wakatu juo nan mambateh. Urang Bonjo pai ka mudiak, ka mudiak ka ujuang gurun, di ateh malai marapak. Nyampang tasingguang mamak dek ka naiak, talantuang uni dek ka turun, rila jo maaf kami mintak. Taradok buah tangan kami nan taimpun ka tangah lingkuang urang nan rapek. Nyampang kok kurang lamak manih, racik bawang nan tak aluih, rono pucek dek kurang kunik, tahamba talambek mata, rila jo maaf kami mintak, ndak ado gadiang nan tak ratak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uda Alkawi dari Uda Inam Malani yang mahambuih saluang dan semua kandak pintak jo pinto kito, alhamdulillah, malam hari ini terkabul, berjalan dengan baik, tentunya atas dukungan dari bapak-bapak dan ibu-ibu dan saudara-saudara, sanak saudara yang hadir pada malam hari ini di acara Samalam di Ranah Minang. Tentunya kami selaku panitia acara Samalam di Ranah Minang, Seni Budaya IKMS, mengacukan selamat dan terima kasih banyak atas dukungan terhadap kami yang maksimal kami nanti gunakan untuk salah satu inventaris seni budaya IKMS. Dan perlu kami informasikan, untuk lelang singgang ayam dan kue pada malam hari ini, kita mendapatkan dana kurang lebih Rp18.050.000. Sekali lagi, kita mendapatkan dana pada malam hari ini, acara Semalam di Ranah Minang mendapatkan dukungan dari bapak dan ibu-ibu yang hadir malam hari ini, Rp18.050.000. Tepuk tangan buat kita semua. Terima kasih. Mungkin ada masukan lagi dari Bapak Ketua kita. Dan tentunya saya memandu acara dari awal tadi, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Dan kemudian bagi kami, Uda Alkawi dan Uda Nalpliang, mungkin sadang balasuah batinggakan. Mungkin di acara selanjutnyo mohon hadir lagi Uda Alkawi dan Nal untuk memeriahkan acara kito di IKMS Bali. Dan kami atas nama panitia mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kami tutup dengan mengucapkan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan tambahan informasi.